Labiah dek badendang lu kan. Ya, badendang ciek lu kan. Oi nan masak buah sigala buah lalai, nan daunnyo dah jatuah manjulang. Nan daunnyo dah jatuah manjulang. Badan sapantun dah kain buruak lalai. Baluluak kaki mangkok tapakai. Baluluak kaki mangkok tapakai. Baa dak jadi uda ko tu, Uda. Kama se Uda dari tadi wak nunggu, Da? Uda tu dari balakang, ah, tu taruih ka muko. Ah, tu nampak adiak nan kamek nan manih duduak siko kan, dek. Pandai kalau maumbuak yo pandai. Ah, iyolah. Lah lamo adiak manunggu Uda tu? Iyo, iyo, Da, lah barajam yo, Uda. Uda janji tadi jam 9. Ah. Tu jam 6 Uda alun jo tibo lai. Tantu lah Uda tibo jam 6 doh. Tapi janji wak jam 9. Ah, paling lambek paling 8.30 Uda lah tibo mah. Iyo, iyo, iyo. Ah, awak japuik Honda ka rumah nah. Kini. Yo kini, tapi awak ka pai raun. Iyo, Da, yuk. Ah, capek lah. Yuk. Ah. Kama, Wak? Ka Gagoan. Gagoan? Iyo. Hari angek, Da. Ai, bisa, Mak. Tapi yang segar-segar lah, nak. Tapi yang segar-segar. Tu di ma kafenyo, Diak? Di kafe. Kafe? Eh, Diak kancang kafe sih. Kama, Wak? Kan agak baduo sih. Jago. Baduo-duo. Manga baduo-duo, kek? Deh, yo nyo ko baduo dek Diak tu taraso indah sadunia dah. Eh, indah. Weh, pacar-pacaran. Ah, tingkah doang ka Cipanjul. Cari mamandang. Wah. Weh, cewek rancak. Caliak lah. Tingkah doang Cipanjul. Mana Cipanjul? Tingkah doang Cipanjul, sini. Malah urang ka dipalak. Dari pagi, ah, sampai siang, alah ado makan malam lai. Dipalak. Ndak tahu sia urang, sia ado. Panjul ko. Ujuang jalan sampai ujuang situ, urang nan punyo. Ado nan macik. Cewek ko. Diak! Diak! Eh, alah, yo ka manga lai. Panjul! Woi, Panjul! Woi! Cicat, weh, ado bini baru dah. Hah? Urang di situ ah, bacewek-cewek, baduo. Ma? Di ka situ ah. Ha. Tu. Deh, cubo dek jalan tu. Yo, salah kuria ko ah. Oh, iyo, iyo. Beko palak, biak pitinyo bisa makan. Bisa untuk makan siang, makan malam, main PS. Main PS dah. Bali paket lah. Makan auto. Ah, lah. Itu makan auto. Lah. Ah, situ deh. Deh, deh, lah. Mantap. Lah. Ah, ko tampek ko, Dik. Lai tahu, Dik, ko tampek baa? Baa? Tampek ko sejuk. Iyo, tapi sejuk tu. Ko dakek jadi tambah sejuk tampek e. Gombal. Ya. Yuk lah. Ah, awak duduk sinan, Dik. Hah, ko urang ni. Tingkah doang ka si Panjul. Panjul, Panjul. Urang buku. Lah, Panjul. Ha, tatangkok. Wah. Tolong, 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 ha. Siapa dah aku? Ha, kalian nan baduo. Mati, ha. Hah? Oh, apo ibarat taduah nyo dah? Nah, ado taduah tu, Bos, lah. Manga. Awak pai badan taduah, sin. Nah, ado tahu kalian urang nomor duo, nan katigonyo apo? Setan. Setan. Duo. Duo. Yo, setan. Kini nak main itu, duduak situ. Lah. Duduak. Eh, kalamak dio dah sih mah. Ko urang rumah. Duduak, duduak lu. Duduak. Duduak. Ha. Lai tahu kalian? Ha, atu. Ndak buliah duduak pado duo tu, kecuali lah ado ikatan. Kami emang lah ado ikatan. Kami ado ikatan. Ikatan apo? Nado tu doh, nado, nado, nado. Kini nak baitu doh. Ha. Lamah sih, udah mau itu. Duduak. Duduak. Deh, andeh. Wak bao kantua wali lah. Tunggu dulu. Tunggu. Sabalum wak bao. Ha. Ha, asa dah tu. Lai tahu ndak? Dari ujuang jalan tu, ah, ha, sampai ka ujuang jalan tu, ah. Ha, urang nan punyo, aden nan macik. Bukan urang nan punyo, ndak punyo uda doh. Deh, malah. Eh, eh, eh. Ah, bialah, Wak, bialah, Wak. Bialah, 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 Wak. Kini namo itu dah. Tas apo isinyo? Kalua. Eh, ndak iko doh, pitih, pitih, pitih. Apo pitih, pitih. Ndak. Doh. Ndak iko doh, cek lai. Nah, ado doh dah. Lamo bana, ha? Tas. Ha. Malawan udah ko, eh. Weh, malawan, ah. Tahu sia awak. Ah, sia udah ko. Tahu sia lah. Ha. Marilah. Nah, itu kepandan udah. Ah. Awak bisa. Go. Lah. Ah. Ha. Ha. Hop. Hop. Ha. Ha. Ha, ha, manga. Ah, sudah, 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 kenapa tu aku? Eh, kau tu. Oh. Oke, guys, dia lagi rebutin aku, guys. Oh, dia melayang, guys. Oh, wah, awak, weh. Ayo! Ayo! Ah, cubo kalian baduo lah. Nah, guys, dia mulai Ni, iko pipa payah lakeknyo. Untuak disangkek tu. Aduh. Ah, aia saketek ini. Iko irigasinya sungguh tidak mangkus ini. Aduh, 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 aduh. Ini airnya tidak ada pipa ini. Ada apa ribut-ribut tu? Bantuk-bantuknya ini sesuatu yang janggal bantuknya nih. Saya turuik ke sana dulu. Ini mangka saya duitnya nih. Ribut-ribut dari sana. Tengah tu. Balik lah awak sendiri lah. Jadi orang. Sudah. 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 Hentikan. Sudah, hentikan. Sudah, hentikan. Sudah, hentikan. Sudah, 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 sudah. Sudah, sudah. Sudah. Ada apa ini kalian-kalian yang ribut-ribut dari tadi? Inyo paling. Ha? Baduo. Baduo-duo. Baduo-duo, manganyo baduo-duo di situ? Di dalam samak tadi. Nah, ndak ado, Pak Wali. Inyo ko mamalak-malak awak. Awak manga awak? Inyo mamalak-malak awak, Pak Wali. Mamalak inyo? Indak, Pak Wali. Indak. Iyo, awak tu nak baduo. Ha. Sa di paneh. Inyo bacewek-cewek. Lah kini, Turuik ambo ka kantua wali kini. Lah. Kini, Pak. Jadi, kini, Pak. Taun bisuak. Taun bisuak. Kini. Oh, kini. Lah. Pai sadoalahnyo, pai sadoalahnyo. Lah. Lah, lah, kamari, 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 kamari. Kalian ko lai. Ndak minakal kasampaiannyo kini. Hei, oh, jelas ko. Nah, Bapak laki dulu, Bapak, ya. Iya. Kamu ini ada-ada saja pekerjaan kalian. Bikin ribut kalian ini. Tidak mangkus kalian. Seharusnya kalian generasi muda menjadi pelopor keselamatan bangsa dan negara kita. Banyak tanyo, ah. Tahu tanyo, Pak? Intan. Intan. Umua? 18. Pacar-pacaran sudah? Awak sia namo, Pak? Zainab, Pak. Zainab. Oh, laki-laki namo Zainab. Zainab. Awak sia namo, Pak? Namo awak sabananyo, Pak. Midun Lestari, Pak. Midun Lestari. Lestari itu namo amak. Encak, Pak. Nah. Awak sia namo? Namo awak Bocan. Bocan. Oh, preman Bocan. Ya. Iyo, iyo. Amak kan batua, Pak, kan? Iyo, iyo, iyo. Nah, itu lah Pak buekkan laporannyo. Saharusnyo, kini ko yang manjadi permasalahan awak adalah nan padusi, nan laki-laki, nah, awak nan preman. Cubo jalehan masalah awak, jalehan, jalehan. Nah. Aden dulu. Aden. Biar Aden. Aden dulu. Aden dulu. Tapi itu salah. Salah. Ah, salah. Hei! Aden lah. Aden deh. Jalehan deh. Ah, Aden. Basuang. Yo, Aden jangan ya. Nah, jadi model ko apak lah. Awak tadi pai ka palak awak, tantu awak lalu di dakek palak jaguang. Jadi nampak bisik-bisik ko. Awak cegok-cegok lah kan. Ha, tatangkok lah paja baduo ko tadi, Pak. Jadi tu awak laporan ka si Panjul. Si Panjul tu bos awak tadi. Oh, takah tu caritonyo. Iyo. Iyo. Jadi awak laporan ka si Panjul. Ha. Jadi si Panjul awak ajak lah. Jadi nyo ka pai bacewek-cewek. Oi, bos, bos Panjul. Oh, bos Panjul, Pak. Jadi awak pai ka bos Panjul. Awak sabuik, "Bos, bos. Ado cewek, bos." Iyo. Awak bawa ka kantua wali, bos. Ah, beko, awak mintak ongkos untuak pai kantua wali, bali minyak Honda awak. Jadi kalian mamalak urang? Ndak. Iyo, ndak mamalak. Inyo ndak mamalak awak. Inyo mamalak awak. Jadi, bukan itu, Pak. Wak mancari di ma keadilan, Pak. Wak bawa kantua wali. Itu tidak keadilan, itu dia mamalak. Oh, jangan dulu. Jangan dulu. Masalah bos Panjul jo awak ko, Pak, alun makan dari patang malam tu. Pagi, sore alun, Pak. Eh, kalian jan bacakak, jan bacakak doh. Iyo. Sila. Skon, Pak. Skon, Pak. Iyo. Oi. Eh, indak ado nak bacakak ko, Pak, pimpin siko. Lah. Iyo. Jadi baitu, Pak. Jadi, wak sabuik minyak Honda wak ndak ado ka mambaonyo ka kantua wali doh, Pak. Batua. Tu wak mintak pitinyo. Ah, batua. Ah, jadi apak jan salah sangko lo ka awak, Pak. Iyo, inyo tu sabananyo mamalak, itu pandai buek-buek kecek se mah, Pak. Ah, bukan itu. Ah, sabuiklah kecek ka bos, Pak. Emang baitu, Pak? Jadi itu masalahnyo. Batua. Batua, Pak. Nah, kini itu tu perdebatan seperti itu indak buliah lai. Lah, nan awak sabagai pemuda harus mengayomi. Nah, itu perlu manjago kampuang awak ko. Nah, kalau tidak kita, siapa lagi nih yang akan menuntun kampung kita ini? Ya kan, karena dari yang muda-muda inilah, ya. Ya, Pak. Nah, kalian pun jangan seperti itu pula. Kalian pacar-pacaran dari dakek yang sepi-sepi, yang senyap-senyap. Itu kan namanya menimbulkan fitnah. Nah, itu tidak boleh itu. Nah, tinggalan di kalian. Nah, pokoknyo kalian ni tidak ada yang namanya bersetengkar. Dah. Nyo malawan dulu tadi, Pak. Indak ado malawan-malawan. Lah. Papatah urang Minang mangatokan, condong mato ka nan rancak, condong salero ka lamak. Indak itu doh, Pak. Indak itu doh. Itu yang Saciok Honda baayam, sabantiang awak basi. persatuan dan kesatuan awak samo pai ka mudiak, samo ka mudiak, pai ka ilia, samo ka ilia. Pai ka sumua? Samo pai ka sumua lah. Pai mandi? Pai mandi, ya. Nah, kini kalian bermaaf-maafan sadoalahnyo, indak ado nan namonyo perselisihan di belakang lagi. Lah, you understand now? No. No. Nah, bahaso Minang, lai ngarti indak? Lai. Ah, itu nah. Lah, maaf, lai. Nah. Nah, apa, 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 kalian? Nah. Nah. Pergi di sekolah, pergi. Nah, baik, Pak. Assalamualaikum. Aduh, aduh, aduh. Aduh, ya. Oke guys, come back to my channel. Ah, tarompa masuak tangan. Oh iya, oke, gua. Ayo. Kita ambil dulu. Ah, ayo. Elok, Zan, mancari situ lah.